Биһиги төрөөбүт тылбыт саха тыла. Биһиги сахалыы саҥарабыт, сахалыы толкуйдуубут, сахалыы тыыннаахпыт. Онтон саха тылын хайдах ойуулуо этибитий? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн биир олус интэриэһинэй ураты быыстапкаҕа кэлэн турабыт. Манна Сахабыт сирин худуоһунньуктара бу араас истиилинэн, бэйэлэрин көрүүлэринэн саха тылын хайдах көрөллөрүн көрдөрөллөр. Онтон бүгүн биһиги үс ааптары кытары көрсүөхпүт уонна кинилэр үлэлэрин кытары билсиэхпит. Бииргэ буолун. Бастакы ааптары кытары билсиэххэ, мин аттыбар Антонина Шадрина үтүө күнү. Үтүө күнү. Эн дьэ бу быйыл бу быыстапкаҕа бастакыгын кыттаҕын. Дьэ бастатан туран көрөөччүлэргэ бэйэҕин билиһиннэр, бу айар эйгэҕэ хайдах кэлбиккиний? Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Антонина Шадрина, мин художник-живописец. Идэлээхпин бэйэм булаҕына детскай художественнай школаҕа учууталлыыбын, оҕолору үөрэтэбин, онно түөрт оҕо иитэбин. Творчествонан дьарыктаммытым, оттон оҕо эрдэхпиттэн дьарыктаннаҕым дии. Онно бу маннык туохха суолга турбутум, олоҕум, олохпун анаатаҕым дии. Бу деятельностька диэбит курдук. Үксүн үлэлэргин, бу айар үлэҕин хайдах бэйэн ааттыын этэй, бэйэн суолгун, бэйэн истиилгин? Бэйэм буллаҕына мин Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээхпин. Оскуоланы бүтэрээт таһараады Санкт-Петербурга технология дизайна университекка киирбитим. Ол онно буоллаҕына специальноһым прикладник этэ. Онтон Аха төннөн кэлэн бараммын бу живопись средатын астынаммын, живопись отделениетыгар күүскэ үлэлээммин, ото бу член Союза художников буолбутум. Ото уонна активно үлэлии сатыыбын, темаларбын үөрэтэбин күүскэ, бастаан с научной точки зрения, онтон дьэ таһаарабын үлэлэрбин диэбит курдук, онно курдук. Чэ, билигин Антонина үлэтин кытары билсиэххэ. Мин үлэм аата маҥнайгы бичиктиэн. Бу буллаҕына техниката буллаҕына смешанный. Манна буллаҕына роспись бар, уонна печать холорон холсте аныгы технологияны туһанан уонна вышивка барыта үлэ илии үлэтэ тигии. Изначально буллаҕына тоҕо маҥнайгы бичиктиэ бэйэм ийэ буоларбынан сибээстээн бэйэм түөрт оҕолоохпун. Ол иһин була оҕо оҕону оҕолоноҕун онно оҕо хаама да илигинэ, хаҥара да илигинэ кини бастаан түөрт атахха турар. Аха, онтон хайаан барар, ньаҕайдаан барар дии, холоро уруһуйдуур, неосмысленно диэбит курдук. Вот. И бу үлэни оҥорорбор буллаҕына мин изначально бу тигиилээх эрэйдэр диэн саха сиригэр былыр үйэҕэ били олоро сылдьыбыт сыдьааннар диэбит курдук ол ону үөрэтэммин оҕо били несознательнай возраһыгар нуччалыы эттэххэ били просто линияларын эдэрэ тардар холобура да ол иһин ону кытта ситимнээмин бу былыргы дьон тыл-өс били буквар хоҕуна кинилэр уже бэйэлэрин туохтарын культураларын бэйэлэрин обычайдарын оннук оҥорон сааһылаан таһаарбыттар буолуо дии саныыбын сөп. Онно көстөр холобура биһи ити Лена очусторугар наскальнай рисунактарбыт билиҥҥээҥ ылла саха хэрбит гербэтэ да былаахтаах киһибитин дии. Уонна атаак барытын үөрэтэн көрдөххө сиргэ арааһына били дьоннор олороллор буо дии. И тоҕо эрэ бу маннык бэйэлэрин көрдөрөллөр холоро бу сирэйдэрин уруһуйдаан диэбит курдук бастакы уочарат киһи бэйэтэ ис туругар били туох буоллаҕа дии материя курдук ону бэйэтинэн кини иһигэр киллэрэн тоҕо бу маннык гыммытай диэн толкуйга кэлбитим онтон ол оҕо улаатар уонна били системаҕа киирэҕин буоллаҕа дии киирэҕин онно дьэ эйигин онно дьэ маннык хаҥырахтааххын маннык оҥоруохтааххын диэн уже били үөрэтэн бараллар. Эн сосуд курдук буоллаҕын дии, иин онну эйиэхэ информацияны угаллар, онно эн бу бэйэн тылгын өскүн хаҥарар буолан халаан холура. Онон били любой киһи, любой национальность онон арахсар буоллаа дии холура хэп. Ол онно олоҕураммын бу үлэ маннык тахсан кэлбитэ. Бу була мин бэйэм олоробун. Бу биир эрэ хаартыскалаахпын. Кыра оҕо эрдэхпинэ дьоннорум айыырхааннар Мээнэ хаартыскаҕар түһэрбэттэр эбит, оказывается. Ну, хахаларга бар була оннук, били куһаҕан дьон көрбөтүн, хайабатын диэбит курдук. Ол ону ситимнээмэн холлоро бу хороҕор буллаҕына маннык төбөбөр толкуйбар туох диэн кэлэр. Бэйэм ис турукпар силистэрбин сүтэрбиппин туһуохту диэн. Ол онно бу көрдөөммүн, көрдөөммүн бу маннык тахсан кэлбитэ холобура һэ бу, бу үлэ. Бу буллаҕына манна войлок баар, бу холобура да вышивкалаах барытын холобура бастаан ылбыппар үлэбин бэчээттэтэн таһаарбыппар хаддара били астымматаҕым ол иһин барытын били кырыйан хайаан бараммын барытын хаҥаттан тигэн хаалаабытым онно маннык бэйэтэ тахсан кэлбитэ бу үлэ холобура бастаан утаа буллаҕына бу идея киириэн иннинэ бу тигиилээх эрэйдэри үөрэтэн бараммын маннык бу портреттары уруһуйдаабытым сөп бу үс портрет булар буллаҕа дии аны буллаҕына вообще культураны үөрэтэн көрдөххө күүскэ хаһыстахха да бу сахабыт сиригэр тигиилээх эрэйдэри үөрэттэххэ бу хаҥаластарга оказывается туохтар бааллар эбит оннук дьоннордоохтор эбит буойуттар күүстээх баай дьоннор эбит именно наар ити кыргыһыыга сылдьар дьоннор эбит уонна Бүлүү бөлөхтөргө бааллар эбит бу маннык народ а так улаханнык маннык улаханнык үөрэтэн көрдөххө ханнык баҕар культураҕа бу маннык тигиилээх эрэйдэр бааллар эбит Ол же Америка индейстэрин ыллахха да, ол же Африкаҕа тиийдэххэ да, вообще бу оҕо бастаан туран били просто линиялары тардар буоллаа дии. Онно былыргы дьоннор эмиэ оннук толкуйдаабыттар буолуо дии саныыбын. Ол иһин бу маннык үлэҕэ кэллэҕим дии. Онтон бу выставканы этэллэр саас саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн дии. Онно мин толкуйдаан бараммын коллаж курдук бастаан оҥорон таһаарбытым сөп эскизтаабытым уонна чэ современный технология туһанаммын түргэн соҕус буолуо диэммин бу маннык изначально эскиз оҥоробун онтон бэчээккэ биэрэн бараммын ылан бараммын били ханаабар сиикэй курдук этэ хитэтэ суох курдук этэ ол иһин эбэн уже бэйэтэ хартыына бэйэтэ оказывается били баҕардаҕына таххан кэлэр эбит Эн ону хайдах да гыммат эбиккин. Ону оҥорботохпуна мин холобура уже бэйэм ис турукпар уже алдьанан баран буллаҕым дии. Ол иһин мээнэҕэ кэлбэтэҕэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэргэ өлбөх баа дьону кытта кэпсэттим. Били миэнэ көрдөххө современный баа курдук сөп. Но выставкаҕа сылдьыбыт дьоннор ааспыкка аһыллыытыгар кырдьаҕас эбээлэр эһээлэр кэлэннэр били наһаа үчүгэй бу Бу маны кинилэр тигиитин астыналлар. Кырдьаҕас дьон сөп. Илии үлэтин астыналлар. Вот. Онтон эдэр дьоннор буллаҕына дьүһүнүн астыналлар. Ол иһин мин санаатахпына оҕоҕо даҕаны кырдьаҕас да киһиэхэ холобура иһигэр ис сүрэххэр били тугу таарыйар таарыйар буллаҕына ол ата мин бэйэм сылбын ситтэҕим дии саныыбын сөп. Хаама главное ол худуоһунньук ол буолуохтаах. Көрөөччү эйиэхэ ис сүрэҕиттэн били санаатын этэрэ ол хааман главное диэн. Бэйэм буллаҕына ол этэр эппитин курдук элбэх оҕолоох ийэбин, түөрт оҕолоохпун. Уонна буллаҕына оҕолорбун маннык диэн туохха кэлбит толкуйга кэлбитим. Тоҕо билин улахан проблема турар дии тыл сүтэр эрэр диэн саха тылы. Тоҕо диэтэргин биһиги укулааппыт, олорор укулааппыт уларыйан хаалла диэн сөп. Холобура, мин бэйэм тус бэйэм эбээбин кытта бииргэ улааттаҕым дии. Сахалыы били итилээх. Билигин була биһиҥҥи обществобытыгар ити хуох. Ол иһин оҕо били өбүгэтин ситимин сүтэрэн кэбиһэр. Оннук дии саныыбын. Тоҕо дьиэ кэргэҥҥэ кырдьаҕас киһи хайаан да баар буолуохтаах. Кырдьаҕас киһи баар буоллаҕына оҕо хаҥарар атын, аһы аһыыра да атын. Олоро эбээ астыыраһа олох атын буолар. Олоро билиҥҥи оҕолор ол боростуойдуу эттэххэ ис миинин да испэттэр диэбит курдук дии. Оннук курдук дии миигинэн оттон ол онно сытар бу культурабыт барыта вообще барыта ол оннуттан таххар дии саныыбын. Ситим баар буолуохтаах. Блин эбээттэн сиэҥҥэ диэбит курдук. Онтон эн билиҥҥи общество глобализацияҕа биһиги киирэн хааллыбыт. Но мин санаабар саха тыла үтүө уоҕа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһи үлэлиирбит тухары маннык күүскэ бу маннык көлөһүммүтүн бу маннык күүскэ үлэлээммит саха тыла үтүө уоҕа дии оннук оннугу баҕарым. Антонина айах улахан махтал. Бу маннык курдук дириҥ ис хоһоонноох үлэлэр эн хатыбыллаах илиигиттэн өссө да айылла турдуннар. Эһиэхэ махтал. А сейчас рядом со мной стоит художник-график, педагог Василий Геннадьевич Камшилин. Добрый день. Здравствуйте. Василий Геннадьевич уже второй раз участвуете в этой выставке, на этой выставке Саха тыла худуоһунньук хараҕынан. И мне вот интересно, что вас подвигло участвовать на этой выставке, где нужно изобразить вот именно видение ваше нашего якутского языка? Ну, первый раз, когда я участвовал, мне предложила коллега по работе давай, ну, попробовать поучаствовать. Вот. Ну и, конечно, для меня стала интересна эта тема, как я представляю, как я вижу, да, якутский язык. Вот. И стал думать, как это все можно сделать, чтобы запечатлеть. Вот. И так как студентом был, сидел, ну, все время делали графические листы, шрифтовую композицию. Вот. Ну и подумал, может за основу взять алфавит. И начал исследовать, интересоваться, читать, смотреть. И когда первая выставка была, у меня там серия работ была, «Письменность» называется, и на основе алфавита Новгородова. Вот, и там два листа уже сделал ну, разное решение. В одном листе просто был алфавит Новгородова, а второй лист уже алфавит Новгородова, и который сейчас существует, алфавит якутский. Вот. Ну и после этого уже работы были выставлены на первой выставке. А что вас больше всего удивило в нашем якутском языке? Больше всего удивило тут буквы, которые, ну, допустим, вот, остались, да, там вот вроде бы 5, да, основных осталось вот со старого алфавита. Вот, вот они вот удивили меня, потому что весь новый алфавит, он сейчас как бы русифицированный, вот, и это немножко, конечно, ну, на мой взгляд, это очень обидно. Если бы старые буквы, которые были, да, в алфавите, то намного было бы ценней и культурней. А второй раз уже как бы интерес дальше идет, потому что появились после первой выставки новые идеи для создания новых... Как еще можно интерпретировать, да? Да, да, да. Вот, и первые такие идеи были очень такие схематичные, быстрые, как бы такого Можем здесь плана. посмотреть, да? Да. Мгм. Ну, как бы заметки такие вот, как что можно примерно показать. Ну, потом, конечно, чуть-чуть переделывалось, добавилось, изменилось, и в итоге вот они сейчас представлены на данной выставке. Сейчас мы познакомимся тоже с двумя работами Василия Геннадьевича. Первая работа называется «Век». По-якутски, правда, пока мне ее трудно произнести, потому что ну, неправильно выговорю. Вот. А так первая работа, да, она выполнена тушью на темной бумаге. И, то есть век, да, называется. Хотелось мне показать и то, что алфавит, цифры, время, да, то, что время проходит, все меняется, но все равно мы возвращаемся к старому. Хотим вспомнить, да, откуда были источники. Вот. И также изобразил якутскую посуду чорон, потому что чорон, он остался также неизменный. Конечно, в данное время, ну, в наше время, да, его начали уже изготавливать не только из дерева, но и из керамики, из стекла. Вот. И поэтому посуда также из года, из столетий, и век, можно сказать, да, остается неизменной. То есть такая особенная черта национальности, культуры. А вторая работа называется «Кэм кэрдии». Ну, если так переводить, нити времени. То есть на работе изображены, опять же, алфавит, туесок, часы и якутский календарь. И по бокам разные слова на якутском написаны. Вот, бириэмэ, время, потом, ну и другие, да, слова, которые обозначают это завтра, вчера, в прошлое, век и так далее. Вот. И, конечно же, изображены нити в виде черного цвета, то есть то, что время идет, все связано в виде невидимых нитей, и она все будет у нас как бы пересекаться, изменяться. Вот. И опять же посуда, да, якутская идет, которая неизменная остается. Посуда якутская, допустим, из бересты, да, она делается, вот туесок. Ну и также можем его увидеть уже в других различных материалах. Вот. Работа выполнена с помощью смешанной техники, то есть здесь использовалась тушь, ручка, акварель использовалась. Вот. И, допустим, уже отличается от первой работы. Первая работа, она более такая монохромная, то есть там черный цвет и белый цвет, и красный, да, присутствует. А в этой уже более разнообразная цветовая, можно так сказать, палитра. Вот. Ну, конечно же, когда создавались эти работы, потом в ходе уже, когда они были сделаны, ну, опять же, рассматривал и подумал, что вот эту работу нужно было там переделать, сделать гармоничной с первой работой. Вот, потом, чтобы уже как-то у них был такой позыв одинаковый. Ну и убрать вот эту уже, можно сказать, так, цвет, более ограничить его. До этого мы подавали заявки, да, на то, чтобы на участие. После того, как заявки одобрили, ну не совсем сразу, да, приступал уже к работе, а где-то вот в сентябре уже начал делать данные работы. Вот. Ну и там, когда время было, где-то больше делал по времени, где-то меньше делал. Вот. Ну и в итоге примерно 2 недели заняло все. А Василий Геннадьевич, вот а как вы оцениваете вообще вот эту концепцию этой выставки «Саха тыла худуоһунньук хараҕынан»? Ну, допустим, данная выставка, она очень интересна как молодому поколению, как уже поколению в возрасте, потому что сейчас же стараются сохранить якутский язык. Вот, и если таких выставок не проводить, то, ну, может быть, в дальнейшем что-то произойдет, да. А так вот то, что эти выставки проходят, то поднимается интерес, люди сразу начинают задумываться о том, что да, нужно. Вот, потому что сейчас же ну, поколение, которое помладше, да, все в основном же в гаджетах сидят, вот, и, ну, и забывают о чем-то. А эта выставка уже будет им помогать как бы подумать о другом, чтобы сохранить якутский язык, ну и стараться его поддерживать, то есть больше общаться. Вот. Сам-то, конечно, я не общаюсь на якутском языке, да, но уже как бы немножко понимаю и стараюсь в данный момент его выучить. Но, конечно, где-то местами вот в произношении, там, в разных вот звуках, да, сложно пока что. Вот, но буду стараться дальше, да, учить. Вот. Ну, вот, допустим, для меня, да, данная выставка, она вот интересна, так как для меня Якутск – это уже как второй дом, да, потому что раньше-то жил я в Краснодарском крае, потом сюда приехал, ну, после того, как после студенческих времен, вот, и остался здесь. И все время как бы интересуюсь культурой, смотрю там, ну и стараюсь делать уже работы, да, что что-то наподобие, ну, передать свое видение. Также вот и в данных работах, вот, которые представлены ну, на данной выставке. Ну, действительно, вам, наверное, было интересно вот, на холсте изобразить ваше видение именно как языка, да? Наверное, Ну, это не, да. не всегда такие возможности. Конечно, да, не всегда, потому что часто в своих работах изображаю, ну, Якутск, вот, городская архитектура, потом натюрморты, где также присутствует якутская посуда. Ну и вот эти работы, они уже позволяют по-другому задумываться, проанализировать, поисследовать, и тем самым для меня они как бы большой интерес вызывают. Спасибо большое, Василий Геннадьевич, за ваше тонкое, искусное видение нашего якутского языка. Спасибо. Оттон билигин бу олус интэриэһинэй үлэ аттыгар кэлэн турабыт, бу алюминиевый сок банкатыттан оҥоһуллубут үлэ буолар. Ааптар Күннэй Иванова Енсур. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, билигин оттон бастаан бу үлэни кытары билсиэхпит иннинэ, көрөөччүлэргэ бэйэҕин билиһиннэр. Мин айар харысхал аатым Енсур диэммин, тон бу айар ойуулуур дьүһүннүүр эйгэҕэ киирбитим тоһун ыраатта диэххэ. Онтон бу кубулутуу атын материалы атын материалга кубулутууга мин номнуо 4 сыл буолбут эбит. Мин 3 сыл буолбут диэн хадar аахпытым, онтон 4 сыл эбит. Эн ырааппыт дии. Номнуо 4 сыл. Номнуо 4 сыл ааспыт. Вот, онтон бу алюминиевай банкалары бастакы тугум уулларааһыным буолар. Бу бастакы холонуум буолар. Бастакы холонуум эксперимент курдук быһыытынан. Онтон уопсайынан мин бэйэм кассовай чектары кубулутабын. Араас били кумааҕы араас көрүҥнээх кумааҕыга, уонна эттиктэри оҥоробун онон масса курдугунан. Вот, уонна худуоһунньук быһыытынан масланан үлэлиибин. Вот, дьэнэ курдук. Сөп, онуттан этэр буоллахха, бу күннэй иккис кыттааһыным буолар. Бу саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн быыстапкаҕа бастакы үлэн бу ол кумааҕыны кубулутууга буолбута дии. Ол туһунан кэпсиэххэ, бастакы уопутун туһунан. Так, бу быыстапкаҕа бастакытын кыттарбар кумааҕынан кумааҕыны кубулуппутум. Ол он кумааҕыга туох тиспитим, хабынан тиспитим һэ. Маннык мен маннык курдук формалаах, табаччыкый улахан диэххэ дии. Уонна үтүө диэн биир тыл баар этэ. Кыһыл сабынан маннык тиһиллэн-тиһиллэн уонна ортотугар үтүө диэн тыл баар этэ. Ол биир тылынан мин саха наһаа маннык ис баайын, тугун көрдөрөөһүн буолар. Ону ол били киһи бэйэтин өйүгэр көрөөччү өйүгэр ол үтүө диэн тылы кытта ситимнээн араас били хоһуйууну таһааран сөп диэн били туохтаах этэ, суолталаах этэ. Ол үйэн эмиэ өр толкуйдаан өр оҥоһулуннаҕа дьыбытта. Сөп, антон дьэ билиҥҥи үлэҕэр киирэххэ. Бу бастакы опытым диэтин дии. Бастакы дьэ холонуум. Куйах бу үлэ тылга кини туох курдук буолар, метафора курдук буолар. Биһи төһөнөн саха тылбытын дириҥник билэбит, оччонон биһи харысхаллаах буолабыт диэн били куйаҕа ол куйаҕа кэтэбит ону биһи атын омуктары кытта өйдөһүү хуоҕун курдук да ол туох силлэри харысхаллаах ол онтон биһи харыстанар курдукпут даҕаны эмиэ даҕаны дии уонна биир өттүттэн көрдөххө олох уонна тыл бэйэтэ чараас кэбирэх оҕус кэбирэҕин көрдөрөр эмиэ үлэ диэххэ сөп. Бу үлэм туох диэххэ сөбүй бэйэтэ туспа дьылҕалаах олох били оллурдаах буллурдаах дии ол оннук курдук эмиэ араас оллуру-боллуру туораабыт үлэ уонна кэм-кэрдии били олоххо хоччо били туһаныллыбат тугу сиидэлиир идэлээхтии кэм-кэрдии ол оннук курдук эмиэ бу кэм-кэрдии кини сиидэлэнэн сиидэлэнэн бу маннык бэйэтэ төрөөн тахсыбыта Бу үлэҕэ мин бэйэтэ анал сирдээх, анал иһиккэ туохха оҥоһуллар буоллаа дии. Ол иһин мин скульптор Николай Чичосовка көрдөспүтүм. Эн айар үлэн сиригэр тиийэммин, баһаалыста, бука баһаалыста миэхэ көмөлөс диэммин, киниэхэ тиийэммин дьэ буһуу-хатыы сүбэлэһэн, Юрийны кытта сүбэлэһэн, ону эмиэ махталым муора суох Николайга. Вот. Бастаан туох буоллаа дии биллэрии ыыппытым. Алюминиевай банкалар мунньуоххайын доҕоттор дьэн. Ону бэйэм бииргэ үлэлиир коллегаларым, доҕотторум муспуппут. Ону ол үрдүнэн тиийбэт этэһэ. Ол иһин биллэрии хайаабытым. Дьэ, ону аҕыйах хонук иһигэр иһин мустубут ээ. Ол иһин хахам дьоно түмсүүлээх оҕуспут дьэ ону түмсүү түһэммит биирдии халапаан, чэнник кыра-кыралыы аҕалан биир куул буолбута балачча. Ол эрэн ол биир куулбут биһиэнэ бачча кэйэрэ буолар эбит. Э? Олох аҕыйах тахсар. Тоҕо диэтэххинэ алюминиевай банка ортото баар дити. Ол шлак буолан тахсар эбит. Туһата суох. Кини краскалаах, ити онтукута мантыкыта элбэх буолла, буккааһа элбэх эбит. Ону аллараа өттө, уонна үөһээ өттө туһаныллар. Ол алюминий, чистай алюминий буолар. Э? Ол иһин маннык аҕыйахха тиийэр эбит. Дьэ ол үрдүнэн биһиэн бир били көмөлөһөн көмө көрдөөммүт хайааммыт элбэх тугу таһаардыбыт. Туох дииллэри били звенья дии кэпчалы аха кэпчиктэр. Хөп мунна бу бэйэтэ үчүгэй баай туохтаах текстуралаах диэххэ бу эмиэ туох дииллэри буолуохтааҕым буолбута диэбит курдук. Бастаан аха маны кылабачыгас буолуохтааҕа тэһэ. Кылабачыгас буолуохтааҕа онтон маннык төрөөн таххыбыта ээ чэ Коля маннык бэйэтинэн хаалларыахха диэн буолла. Бэйэтэ туспа хадыр маннык тыыннаах эбит диэммит онно хаалларбыппыт. Өссө ол онно маннык Михаил Тимофеев 1976 сыллаах хоһоонуттан быһа тардыы баар буолуохтаах этэ тыллар. Ону хадара эчэ хадара орно суох эбит диэммин куйах бэйэтинэн барыахтаах диэн оннук барда. Онно мин санаабар бэйэтэ туспа тыыннаах, туспа эйгэлээх үлэ буолан таҕыста диэн хадары үөрэбин. Төһө эрэ оҥоһулунна уонна процеһын туһунан кыратык. Ото били ыарахаттары көрсүбүтэ диэҥҥэ туох элбэхтэ табыллыбатаҕа. Кутабыт кутабыт кини таххыбат. Кутабыт кутабыт форматыгар сөп түбэспэт хайаабат элбэх этэ моһоллоро. То уһуннук оҥоһулунна диэххэ. Ол иннинэ быыстапкаҕа кыттыбыт буоламмын арыый хайаан биэрбитэ. Күнэ аҕыйаан биэрбитэ. Ол иһин били ыгым соҕус кэмҥэ оҥоһуллан тахсыбыта. Онтон дьэ идеятын эттэххэ, тута маннык өтө дуу эбэтэр атын буолуохтаах этэ дуу? Оттон идеята өйүгэ буллаҕына атын этэһэп, маннык сиргэ туруохтаах этэ. Туспа маннык тимир конструкциялаах, чүөдэннээх онтукутамын. Ону мин ээ бу наада туох эбит. Олох кини тугун хүтэрэр эбит диэн ону сиидэлээбиппит. Онтон дьоннук ыйанар буоллун диэн буолбута. Ону эмиэ даҕаны били дьоннор көрөллөр уонна этэллэр. Киһи кэтиэн эмиэ тугун диэн курдук этэллэр. Ону иһин ыйааһыннаах. Ону били туох эмит баҕар айар туор хаацкаҕа түһэриигин буоллаҕына кэтиэххэ сөп буоллаа дии эмиэ бэйэтэ туспа туох эрэ интиэһини көстүүнү биэриэн эмиэ сөп. Күннэй оччоҕуна эйиэхэ бу олус ураты холону буоллаҕа дии оттон бастакыбын холоннум диэтин ону осунан бу выставкаҕа кыттыбытын эйиэхэ тугу биэрдий оччоҕуна Хаҥа туох Суолар ыйда. Хаҥа суолар курдук буолар дии били тимир эйгэтигэр. Ол эрэн мынык тимир эйгэтигэр киирэр эмиэ хатардаах буллаай. Мин олох оннукка уус буотах буллаам дии. Уустар бээлэр туспа тургутууну ааһаллар дии. Аны баҕар ол онтон баҕар толлуотах болу бастаан минутугар да. Онтон чэ билбэтим а так тугу биэрбитэ дии. Атар маннык хорсун буоларга хатара хорсун буоларга эше бу маннык баран баран хөп диэбит курдук биле хорсун санаа киирбит курдук хатара өссө хаҥаны ылынан хаҥаны боруобалаан атын туохха кынаттанан диэбит курдук та били иннин хоту барарга Махтал буолун эйиэхэ күннэй, бу маннык интириэһинэй үлэҕин кэпсээбиккэр, онуттан саҥа саҕахтар арыллан истиннэр, ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Биһиги эппитинэн-хааммытынан иҥэриммит биһиги баайбыт сахабыт тыла истэргэ да минньигэс. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ эһиги өссө саха тылын худуоһунньук хараҕынан көрдүгүт. Оттон эһиги саха тылын хайдах ойуулуо этигитий? Эһиги саха сатаабата суох биэриини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри.